velocidad en las pistas en Circuit Experience. Hemos visto buenos duelos, ¿no? A pesar de que no se ha usado mucho la segunda zona de DRS, varios pilotos han intentado por ahí, sin embargo la duración es muy corta, no tiene el efecto que se podía haber esperado y la frenada en la curva 5 es una frenada ciega, girando muy difícil. Se ven totalmente dos tipos de manejo, ¿no? Entre los pilotos de Mercedes, Bottas, sintiendo el auto, ver cómo sale un poquito más, tratando de hacer que no se desgaste tanto el eje trasero, y Hamilton está con todo, metiendo absolutamente toda la carne al asador para no perder esa diferencia que tiene. Puede aprovechar en algún momento, como decías, Fer, el